Амар сайн, хүндэтэ харагшад, студи соо Туяна Шултунова. Дэлхэйн буряадуудай Алтарганын ехэ нааданда анха түрүүшынхиеэ монгол бэшэгээр уранаар, гоёор бэшэлгын мүрысөөн оруулагдаба. Энээн тухай Алтаргана нааданай шүүгшэд Янжима Батуева, Арюна Булгутова хөөрэжэ үгэхэнь. Сайн байна, айлшаднай. Сайн байна. Сайн байна. Уран бэшэлгын мүрысөөн яажа үнгэрхэ хараалагданаб, тиигээд ямар юумэндэ та, шүүгшэд, анхаралаа хандуулхабта? Нэн түрүүн зүб бэшэнхэй гү, гоёор бэшэнхэй гү гэжэ тэрэниие харахабди. Тиигээд зохёомжыень ямараар таарууланхайб гэжэ тэрэниие баһа харахабди. А тэрэ сэдэбынь юун тухай гээд, Буряад орон гү, али ёһо заншалнууд, ямар даа уран зохёол, яагаад шэлэгдэхэб? Буряад яруу найрагчийн шүлэг байха. Нэгэ шүлэг бултанда үгтэхэ. Тиигээд тэрэниие һайханаар зохёожо бэшэхэ, зүбөөр бэшэхэ, тиимэ юумэ, нэгэ һайхан каллиграфическа бүтээл хэхэ. То есть ородоор хэлэбэл, перформанс болохо. Ну, тиижэ болоно. А тиигээд тэрэ саарһаниинь ехэ гү, ямар юутэйб? Бултанда адли саарһан үгтэхэ. Томо саарһад. Тиигээд лэ хайшан гээд тэрэниие зохёохоб, ямар хэмжээгээр бэшэхэб, юугээр, биирээр бэшэхэ гү, хулсан үзэгөөр бэшэхэ гү, тэрэ хуу өөрын байха, өөрын һанамжаар. А иигэжэ харабал, юун, ямар хэнэй, ямар авторай, ямар уран зохёолшоной тэрэ шүлэг болохоб гэжэ хэлэжэ үгэхэ гүт, али энэ тон ехэ нюуса гээшэ? Тэрэмнай ехэ нюуса. Ехэ нюуса. Тиигээд, ну, манай буряад яруу найрагша байха, ехэ алдартай найруулагша. Тиихэдээ тэрэмнай нюуса. Тиигээд хэды хубиһаа али хэды мүрнүүд байхаб гээд мэдэгдэнхэй гү? Үшөө үды. Үшөө үды. Үшөө яахат гэхэдэ, тэрэ доро. Тиигээд Буряад Уласаймнай шэлэлгын абалгын тэрэ Алтаргана үнгэрбэ гээд мэдээжэ. Тиигээд хэмнай Буряад Уласаа энэ Алтаргана ехэ нааданда түлөөлхэ гээшэб? Залуушуулнууд сооһоо 18-һаа 35 болотор түрүүшын һуури Булгутова Оля эзэлээ, хоёрдохи һуури Дылгыров Алдар, тиигээд Дамдинова Адиса, тиигээд дүрбэдэхи Бимба Ойлун гээд дүрбэн хүнүүд залуушуул сооһоо манай Буряад Улас түлөөлхэ гү? Түлөөлхэ. А тэдэнэй оюутад али һургуулида һурадаг шабинар гээшэ гү? Оюутад, тиигээд үшөө һургуулияа дүүргэһэн, яһала, ну, 35 болотор, гэр бүлэтэй заримануудынь байха. Тиимэ гү даа? Тиимэ. Тиимэ, аха. Тиигээд 35-һаа дээшээ түрүүшын һуури Ася Лыгденова эзэлээ. Хоёрдохинь Бадмаева Раиса Цыренжаповна. Тиигээд гурбадахинь Аюна Тулонова. И дүрбэдэхи Будаева Надежда Монголовна. Тэндэмнай 31 хүн хабаадалсаа. Тиигээд өөрынгөө бүтээлүүдые харуулаа. Тиигээд бүтээлүүдынь ямарханшье, свиток дээрэ, рама соо хэгдэһэн, миин рисовэ саарһан дээрэ бэшэгдэһэн, тиимэ юунүүд байгаа. Бүтээлнүүдые харуулаа манайда. Ехэ һайхан үзэсхэлэн болоо манай үндэһэтэнэй номын санда. Тиигээд тэрэ бултан бүтээлнүүдые хаража, бидэнэр, жюриин гэшүүд хаража, шэлээбди, үзөөбди, уншаабди, тиигээд тиимэ отборочный тур болоол даа. А хэды тэрэ юугээ, зурагуудаа али бэшэгүүдээ танда энэ шэглэлдэ асарха хэрэгтэй байгааб? Гурба, нэгэнһээ гурба болотор бүтээлэндээ. Тиихэдээ сугтаа 31 хабаадагшадай 50 гаран бүтээлнүүд мүрысөөндэ оролсоо. Хэн нэгэ бүтээл асараа, хэн хоёр, хэн гурба гэжэ, тиигээд сугтаа 50 гаран болоо һэн. А теэд мүнөө энэ Алтаргана нааданда гансал нэгэ бүтээл хэхэ? Нэгэл бүтээл хэхэ. 2 саг үгэхэбди. Тэрэ 2 саг соогоо тэрэ шүлэг үгэхэбди. Тиихэдэнь тэрэ 2 саг соогоо бүтээлээ тааруулаад, бүтээл гоёор бэшэхэ, тиимэ. Иигэжэ харахада, Буряад Уластамнай «Вагиндра» гээд тиимэ арт-студинууд бии. Үшөө ямар даа тиимэ һургуулинууд бии гү, али гансал эдэ хоёр студи? Студидэ хүн бүхэн монгол бэшэгтэ, уран бэшэлгэдэ һураха юутэй, һураха баатай байнаб? «Буряад соёл» гээд бии, олониитын байгуулалга. Тиигээд тэндэ баһа монгол бэшэгтэ һургадаг. Тиигээд монгол бэшэгтэ һураһан хүниие уран бэшэлгэдэ баһа вот хоёрдохи һуури эзэлһэн манай Бадмаева Раиса Цынжаповна гэжэ түрүүн хэлээ һэм даа. Вот тэрэ баһа тэндэ һургадаг. Аха, дуратайшуулые. Тиигээд манайда, манай тиимэ арт-студидэ һурадаг, «Вагиндра» студидэ иигэжэ һурадаг. Тиимэл даа мүнөө. Буряад Уластамнай гансал тиимэ гурбан газарнууд бии. Үшөө Амгалан Жамсоев гээд байха, мастерская «Үлзы» гээд. Тиихэдэ Амгалан Жамсоев олон хүндэ абадаггүй, ну, индивидуально хэшээлнүүдые үгэхэ аргамжатай. Хэлээбта, теэд өөрын студи нээхын түлөө юун хэрэгтэйб гээд? Би хэлэхэм гү? Би уран бэшэлгэтэй 2014 ондо танилсаа һэм би. Тиихэдэ «Ушар зам» гэжэ сэтгүүл буряад хэлэн дээрэ найза нүхэрнүүдтэй гаргажа эхилээд, тиигээд «Бэшэг соёл» гэжэ монгол уран бэшэлгын түбтэй танилсаад, «Бэшэг соёлой» гэшүүнүүдтэй. Ганбаатар багша гэжэ манай ехэ багша, манай Улаан-Үдэ 2014 ондо үзэсхэлэн гаргаа өөрынгөө нүхэрнүүдтэй, найзануудтайгаа, тиихэдээ зургаан, үгы, табан каллиграфнууд ерээ һэн, эгээ түрүүшын монгол уран бэшэлгын үзэсхэлэн бидэ гаргаабди. Тиигээд тэрэ уран бэшэлгыень хараад, ехэ гоёшоогоод, ехэ дурлаад, тэрэнэй хойшо эгээ түрүүн монгол бэшэгтэ һураад, тиигээд ябаа ябаһаар, нэгэ 2016 онһоо, 17 онһоо гэжэ багшанарнуудые манай Улаан-Үдэ урижа, хэшээлнүүдые гаргаабди. Тиигээд тэндэ тэрэ хэшээлнүүдтэ би өөрөө һураа һэм би. 2016 онһоо би Ага нютагта амьдаржа эхилээд, тиигээд Агаһаа ерэжэ байгаад наашаа һурадаг һэм би. Тиихэдэ «Тэнгэриин бэшэг» гээд нийгэмлэг байгаа, олон хүнүүд байгаа һэн. Тиигээд тэрэ нийгэмлэгһээ би өөрөө гаража, «Вагиндра» гэжэ студитэй болонхойб. Ася Лыгденоватай сугтаа хоюулан «Вагиндра» арт гэжэ студи, һургуули ябуулдагбди. Тиигээд багша тухай хөөрөө һаа, эгээ түрүүшын багша Ганбаатар багша, тиигээд 2019 ондо Түвшин Жаргал багша гээд ерээ һэн. 2017 ондо Оргил багша гээд Үбэр Монголой ехэ багша ерээ һэн. Үбэр Монголой уран бэшээшэдэй нийгэмлэгэй ударидагша, председатель өөрөө ерэжэ, манда хэшээл заагаа һэн. Тиигээд Цэнгэл Баяр багша гээд баһа хулһан бэшэгтэ һураһан би. Олон-олон багшатайб. Тиигээд мүнөө һая Монгол ошоод ерээд, баһа нэгэ багшада һураад ерээб. Хотол мэргэжэлээ яанат, аха, үргэлжэлүүлнэт, олон һуралсал гарганат гэжэ хараагданхай. Тиимэ гү? Тиимэ, һуражал байха юм. А та, Арюна, болбол хаанаһаа иигэжэ монгол бэшэгтэ һураабта, теэд уран бэшэгтэ? Монгол бэшэгтэ анха түрүүн би «Буряад соёлдо» һураһан би. Минии анханай багша Людмила Сергеевна Байминова, «Буряад соёлой» багша. Тэгээд тэндэ һуража гараад, «Буряад соёлой» Арюун Болд багшые уряһан байна. Манайда эндэ ерэжэ, олон шабинарыемнай уран бэшэлгэдэ һургыт гэжэ. Тиигээд лэ манай Арюун Болд багша ерэһэнэй хойшо 10 жэл үнгэрбэ. 2017 ондо түрүүшынхиеэ ерээ манайда. Тиигээд 10 жэл боложо байна. Тиигээд олон олон дахин ерэдэг байгаа. Нэгэ жаа болоод ерэдэг байгаа. Ковидэй үеын түрүүн 2-3 һара болоод ерэдэг байгаа. Тиигээд лэ бүгэдэ хуу юундэнь, курсындань би гараһан би. Тиигээд багшын һургуули түгэсэһэн хүнүүд олон байгаа тэрэ үедэ. Тиигээд сертификат абаһан хүн всего гурбан. Тиигээд лэ тэрэмнай би, вот Булгутова Ольга, тиигээд Бадмаева Раиса Цыренжаповна гээд тэрэ гурбан сертификат абаһан байгаабди. Ну, бултан шабинарай юунүүдые, бүтээлүүдые гээд шэлээд, багша гурбан хүндэ тэрэ сертификат үгэһэн байгаа. Тиигээд вот, тиигээд тэрэнэй һүүлээр олон дахин ерээ багша, би бүгэдэ курсдань һурааһан би. Тиигээд һая нёдондо, урзанда онлайнаар Үбэр Монголой багшанарта һураһан би. Хайшан багша, профессор гээд, Хайшан багшада һураһан би, Хүлэнбаярта һуудаг, ажаһуудаг, профессор, мэдээжэ хүн. Тиигээд Хүхэ хотодо нүгөө багша, Дүгжэлтэ багша байдаг, би баһа Дүгжэлтэ багшада һураһан би, нэгэ хэдэн курс, хоёр-гурбан курс гараһан би. Тиигээд тэндэ юундэ тиигээд һурааб гэхэдэ, Халха Монголой, ну, монгол багшанарай, Халха Монголой. Тиигээд Үбэр монголшуудай багшанарай юунинь, каллиграфи, уран бэшэлгэ өөр өөр байдаг. Ондо ондоо байдаг. Өөрын маягтай, өөрын онсогтой. Тиигээд би олон хүнүүдтэ уран бэшэлгэ заажа байһан тула тиимэ юумэнүүдые мэдэхэ ёһотойб гээд лэ би мүнөө болотор һуражал байдагби. Тиигээд тэрэ багшанарта һураһан би. Тиигээд мүнөө баһа һуража байнаб, Жамин Сүрэн багша гээд мэдээжэ үндэр ехэ багша бии Улаан-Баатарта. Тиигээд Жамин Сүрэн багшата мастер каллиграфии гээд хэлэдэг. Мүнөө һуража байнаб баһа онлайнаар. Тиигээд вообще мүнөө уран бэшэлгэдэ һураһан хүнүүд бүхы наһандаа һураха юунтэй, аргатай. Юундэб гэхэдэ, монгол бэшэгэй, уран бэшэлгын юртэмсэ агуу ехэ. Агуу ехэ, тэрэниие уран бэшэлгын орьёлдо хүрэхэ гэжэ тэрэ хүрэхэнь арай хүшэр хүндэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ яалхан ехэ юутэй, һургаалтай, но, тиигээд бүхы наһаараа һуража болоно. Тиигээд тэрэгүүрээ ехэ һайхан, гоё. Нээрээ гү, үнэн гү, тиижэ хэлэхэдэ, бүхы буряад уран зохёолнай ехэнхи хубинь монгол бэшэгээр бэшэгдэнхэй гээд. Тэрэ монголшуудай түүхэ бэшэг гэнэб даа, уже Ганжуур, тэрэ ехэ буддын шажанай номууд гээд, энэ үнэн гү, тиижэ харахада? Тиимэ, ганса буряад бэшэ, монгол, тэрэ сагта бидэ нэгэ тэрэ манай литература, уран зохёол хуу бүгэдөөрөө нэгэ, бидэ буряадууд, үбэр монголнууд, монголнууд гээд монгол бэшэгээрээ уншахадаа нэгэ бэе бэеэ ойлгодог байгаабди. Хөөрэлдэхэдөө, ойлгоходоо хүндэшэг байгаа һаа, тэрэ уншахадаа бэе бэеэ ойлгодог байгаабди. Адли, аха. Тиигээд наддиалектальный гэжэ бэшэг, тиигэжэ хэлсэдэг. Тиихэдээ бүхы тэрэ уран зохёол, бүхы тэрэ бурханай номой оршуулгануудые хуу монгол бэшэг дээрэ бэшэнхэй, тиигээд тэрэмнай ехэ, ехэ юумэн үлэгдэнхэй, ехэ юумэн хаража, үзэжэ болохо. Бүхы Ганжуур, Данжуур оршуулхадаа монгол бэшэгээ, бидэ монголшууд бэшэгээ канонизировалаабди. Ну, буряадаар юун гэдэг, мүнөө ородоор хэлэхэдэ канон болгообди. Тиихэдээ минии һанахада, тэрэ тиимэ ехэ оршуулга хэхэдээ, бэшэгээ бидэ хадагалаабди, бэшэгээ бидэ гээд мүнөө болотор тэрэ бэшэгнай дэмжэжэл, хүн үзэжэл ябана. Тиихэдээ бурханай ном ехэ нүлөө оруулһан. Минии һанахада тиимэ. Ну, нэмэжэ хэлэбэл, ехэнхи хуби гэжэ тиимэ байгаа. Тиигээд һүүлдэ оршон үеын, ну, шэнэ үеын даа, совет үедын яруу найрагшад олон байгаа һэм. Олон байгаа, тиигээд лэ уран зохёолшод олон байгаа. Тиигээд тэдэшье хуу кириллээр бэшэгдэдэг байгаа. Бэшэгдэһэн байгаа гү даа. Тэрэ хэды онуудһаа эхилээд, 19-дэхи зуун жэлһээ гээд гү, али 20-дохи зуун жэлһээ. Тиигээд тэдэниие хуу кириллээр бэшэгдэһэн, буряадаар бэшэгдэһэн. Тэдэниие монгол бэшэгтэ оруулбал, бүри үшөө гоё байха гэжэ би һананаб. Тэрэ юундэб гэхэдэ, яруу найрагшад, уран зохёолшод олон байгаа һэм. Олон байгаа, маш олон. Тиигээд тэдэниие монгол бэшэгтэ оруулбал, бүри гоё байха байгаа. Тиигээд зуугаад, зуугаад жэлнүүд соо тэрэ хуу яаха, хадагалагдаха, мүнхэрхэ болоно. Хэлэһэн үгэтнай. Һүүлшын асуудал. Иимэ ямар гоё медальнуудаа зүүгээд ерээбта, Янжима ахай? Би энэ медальнуудые энэ Үбэр Монголдо намда хүртүүлээ. Уран биир гээд. Тэрэ хүхэ юумэниинь гү? Энэхэн улааниинь, улааниинь. Оргил багша эндэнь зүүлгээ һэн, юун, уран бэшэлгэ дэлгэрүүлэгшэ гээд. Иимэ медаль зүүлгээ һэн. Тиигээд энэ хүхэниинь һая Монгол гараад ерээб, «Бэшэг соёл» гэжэ үзэсхэлэндэ. Тэндэ намда энэхэн үндэһэнэй бэшэг, соёл бэшэг дэлгэрүүлэгшэ гээд баһа энэхэн үндэр нэрэдэ хүртүүлээ, ха? Хүртүүлээ. Тиигээд тиимэ, Министерство образования, болбосоролын сайдһаа эндэмни зүүлгээ һэн. Гэнтын зүйл болоо һэн. Би иимэ шагналда хүртэхэб гэжэ мэдээгүйб. Тиигээд эндэ абаһандаа баяртай. Таниие амаршалнабди. Баярлаа. Үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэндэтнай. Тиигээд Арюна багша, та баһал ямар даа олон үзэсхэлэнгүүдтэ хабаадаһан байнабта, ямар даа юутэй, баһал медальнуудтай гүт, али гансал баярай бэшэгүүдтэй гүт? Үгы, медаль абаһан би, намда манай генеральный консул, эрхим хүндэтэ Ганхуяг Цырендорж намда бариһан байгаа. Тэрэ манай студиин табадахи болоно. Табадахи үзэсхэлэнгээ манай Улаан-Үдэ хотын түүхын музейдэ нээһэн байгаабди, ну, Сагаалганай үедэ. Тиигээд тэндэ манай үзэсхэлэнэй нээлтэдэ ерээд, намда генеральный консул тиимэ юумэ бариһан байна, медаль. Тэрэ Улаан-Баатар хотын түрэһэн үдэртэнь зорюулагдаһан тиимэ медаль. Тиигээд үшөө хэзээ хоёрдохи һуури эзэлээт, тэрэ Монгол уласта гээд? Нёдондо оролсоһон байгааб, «Монголын сайхан бичигтэн» гээд лэ агууехэ юун болодог, үзэсхэлэн мүрысөөн болодог жэл бүхэн. Тиигээд тэндэ уржандаа оролсоходоо гурбадахи һуури эзэлээ һэм би. Гадаадын иргэд гээд лэ, гадаадын иргэд, юун, иностранные участники. Тиигээд нёдондо хоёрдохи һуури эзэлээб. Тиигээд лэ тэндэ сертификат, ну, юу абаһан би, диплом хоёрдохи һууриин. Тиигээд мүнгэн шагналтай. Мүнгэн шагналынь һая ерээ. Ехэ гү? Ехэшэг һаа, намда ехэ баяртай байгаа тэрэ, ну, сумма, тэрэ рублеэр али тэрэ доллараар? Рублеэр 17 000 болоно. Хоёрдохи һууриин. Тиигээд тэрэ һая ерээ, тиигээд тэрээндэ баһа ехэ баяртай байна. Бидэ баһа баярланабди. Баярлаа. Тиимэ үндэр шагналда яахадатнай, хүртэхэдэтнай, хүндэтэ айлшад, ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.